Hi, it's Misha Joe agus in jobh beag miad a chur pís na chóra. A sé sean plí, seohan méad hót. Pís na chóra, Maureen, Rolly Pop ar leithris, Scanán Cúdatha, Trádra, Isca. Ar dús chur na Rolly Pop ar leithris I Trádra agus líon le Maureen iad. Jim Powell agus chur gáinú trí síl isteach iontu. Chur beagán Maureen thar na síalta mar seo. Chur Isca leis agus clúd a gé le Scanán Cúdatha. Lag an Trádra ar leach na fuinneoga átaí óid sé solas na ngréanna. Tá méid sú leis an tura eisc an glúach, beag méid cumad súil ar gach leo, ach anois caithfidh mé mo lámha ní.